Akau bara talua kau dibali urang di pasa. Itu ceknyo kitiak. Ah, den 3.000 ayamnyo. Ah, akau bara kecek ayam ko kitiak. Ah, den itulah 2.500 nyo. Yo murah dibali urang nak kecek ayam ko pulo. Itiak ko tu agak balagak saketek kan. Ayo, kalau agak maha lo talua ko dibali urang, yo gadang lah talua ko saketek. Ai, ko lo kecek ayam ko, kecek itiak ko tadi ka ayam. Nanti lah nak agua-agua lo ayam. Yo pulo yo. Tapi takana kudian inyo, itiak. Aden kalau karangkah lo lancirik den duit pitih matuih, bia lah indak. Ndak lawak je tu mamak tu. Eh, bingkaruang mah. Malawak mak tu tadi.